Manyus temanaro. Ambo. Iyo kabake stanjo sambah dipuhunkan. Benitalah. Walau di awal kalam tadi dek sambah hambo nan sabarih dek katu hambo nan sepatah mulut tetabua kena rapek sambah keserak kena rami. Tan sano ambo wakatu dinan lai ado teracak di limbago tetonggok di pusako menabang lai di pangka menjeluak lai di buah wakatu lai di nambana laki latuah di nambanya. Tapi kok wakatu dinan tidak malu tertumpah pada ambo orang tecor yang padokan yang bakipeh paluah kadado berkumpul darah ke jantung buruak berito di negari. Tapi semantang pun baik itu Ustaz. Ampunlah hambo dek pangulu banyak nan sati orang gadang banyak nan batuah bago merusuak tampek lalu nan dituju kai tuju. Takalo semua kadikali takalo rantiang kadipatah pangulu berdiri di negari membangun adat jo pusako madokan barih jo balabeh menyusun cupak dengan gantang. Dia adat nama memakai pusako tinggal murunggoi cupak tetaga utang maisi. Sungguh pun yo nan sagano itu dek silang nama pangka karajo nama pokok dicarilah bulet nan sagolong picak nan stapiak. Bulet lah dapek digolongkan picak lah dapek dilayangkan mako dilapeh nan mujang nan mundo matah nan tahu nan cedek pandai. Kok jauh dilayangkan surek kok ampia dilayangkan siriah. Kemujuran dek silang nama pangka namonyo jauh disaru alah datang ampia dipanggil alah tibo samulah berhadir di atas rumah gadang nangko. Kemujuran dek kami sialek jamu, kok datanglah berbukakan pintu, duduklah bakam bangka lapiak, litaklah baidangkan nasi, pun nawihlah batuangkan naya, indakkan upek nangka tumbuh hantah kok puji nangka bulia. Bahas sekarang kini nangku, nanba ibarat buruang pipi kumastan. Tabang babega di udaro balunta-lunta jo kabui babentan-bentan jo awan, weh malayang jo malayok sudah meninggi nyo marandah tabang ke padang ribu-ribu iyo karimbo na satumpa. Sedang memakan buah rumput litak lapeh hawih pun tibo lalu disasuk ambunan setitiak sajuk nan bukan nalang-alang bak paneh ditimpulinai. Membayang-bayang kemuku mencayo kau tak banak. Sanang hati bukan kepalang pareso maruang tubuh siai anggoto ketujuahnya. Deklah sudah minum jo makan mungkasui bana dalam mati nak menjalang pinang nan sabatang menurut sarang bertinggalkan pulang ke asa ada ulunya. Ayo manya sebenarnya. Sampaikan Ustaz. Allah nan menjadi kesempurnaan sambah nan tertunggang kepada sultan. Karena balayalah sampai ke pulau Stan bajalanlah sampai ke Bateh. Kok taganang Allah pematang mengiyalah bemuaro. Nanti muka sui lah sampai nanti ama pula pecah. Indak dolai. Kok duduklah nak merok selo. Kok tagak lah nak mayu langkah. Beganjua suruh ke pangkalan sebondong pulang ke negari. Mohon dilapeh juatin suci jemukuan janiah segitu sambah pada Ustaz. Yalah sampai dek setempat ya. Sekir-kiro. Titah jo sambah dari mulut karangan nati sanubari bari balabeh kediturui ampun jerilah pemanuhi. Kinilah datang sambah jutitah dari sultan itu duduk nak maurak selo tagak nak mayu langka baganjur suri ke pangkalan sebondong pulang ke negari kan be itu kata sultan. Sebenarnya sesuai bak pepatah sultan juo di ma biawak tajun sinan yang menyala di ma tugata hantak sinan tinaman tumbuh. Mako naknyo jania bak dibasuh naknyo tare bak ditampi saya ke gugur dari tampuk nyato kelakang dari kulit menanti sultan setiko nak diantarun diang kanan banyak. menanti boh. Amanya nyamak setora jebusu. Nitat. Baki amak sambah sepatah. Lalu lah. Perundiang ketibukan ke baki amak kini tu dek karena bisiak lah samu kedengaran berpemandangan amak dalam. Ndak kedulang panjang nama kedulang senjang ketibu. Dek karena duduk berhadapan jenjak mamak ni kau duduk baju jadi muah. Rancak nan. Kan Datuk Lindi. Berita lah. Nang jadi buah penitan kabantang ginyak bisiak dah kedengaran dek imbalah kapon hanya duduk baju jadi muah jenjak ni. Pasal apa yang setelah jauh su? Lalu lah. Artinya singkit sidang bawa kabari dan namun untuk ini bah pemberian setelah jauh su namun untuk ini di mana pemberian setelah jauh su lah sayun selangkah jauh boleh sekolah. Dek ujian pun panih berasa itu kemantang kasanya. Kok banas apa setelah jauh su lah nanti boleh setelah jauh su lah. Amantanya. Setelah benar. Menita mak. Anda kerentang panjang ini tu kedulang senjang ketibunya kok bisa kadang-kadang dia kelampuan bantah sih begini kok pada sedik datang. Rancak mak. Nang kanta ada gini kok bata corian tabari gini kok di sistem daro ala sa belimu kami. Idambo asalai seciuk na ayam serencang basi insyaallah gayung bersambut kata mau jawab ambuantan kapangkalnya mak. Nanti mu. Tampar patiah. Menitah Stan. Sambah kembali pada Sultan. Pada Allah. Rupanya perundian dikembalikan ke baki Sultan kerana kok dapat seorang dibulati dapat bersama payokan. Tentang kebenaran yang tertumpah ke baki ambo tadi Allah ambo bau bakato bayo berjalan bermolah mencari bulet dan segolong. Gantiang putui biang ketabu ambo antakan ke baki Sultan.
Mako teraduk pinta je pintu pihak sialek. Kerana nan bekasui ala sampai nan dia malah pacah kini. Duduklah nama urak selo kok tagaklah nama yu langkah. Kan iyo itu bunyi benitan stan. Yulah. Ku itu iyo jalan nam pasar nam tampuah kato nam bana nam sabui. Ala dilai laki atau ala dirasuak menjadi yau. Akan tetapi sungguh pun iyo nambah itu rupanya antara wambo jesutan sairi yang indak setujuan sabidua indak sahaluan sayo balai nujui. Artinya mana kok nan dibekasui iyolah sampai nan dicito iyolah dape. Tapi nan dia malu le pacah. Kalau nama jadi niat jenazah dek kami disiko kita semalam ko besok pagi nak kami lape. Itu mangko sanang hati sepangka pulang maklum padustan. Lah sampai dek Samanaro. Bilanglah. Rupunyo teraduk kebenaran nambu nan tetap buat kenan banyak nan talewa akan menjilih di rumah nangko. Dek sultan orang narih bijaksana orang nan cadiak cendukio. Kok setiti Allah balawikan sekapal lah begunuangkan. Tumah lah bapaidakan kena rape. Baduduakan ke urek taguah basandakan ke batang gampa batatiangkan ke nenek mama. Maka kok tanamu meninjau sultan lah tagak di puncak bukit. Kok tanamu menyilau Allah lah duduk di lurah dalam. Saju Allah bana dalam mati stan saju nambagai di palali rasu manete akalundang rasu bersiram mayarimbo. Sapiak pinta je pintu kami nan tapuhun kepakai sultan. Karena sumbayang membawa katu, alek kan nyoba kutiku. Kok duduk kini ko labar sopan yang tagak labar sopane. Kami lah nak mayun kan langkah. Kini ko dek sultan, kanda labar raso kabuyah, pinta labar raso kabalaku. Apalah kata sultan tadi, kok nan dimukasui alah sampai, tapi nan dia malu le pacah. Artinya nan dia malu le pacah, nak manahani kami semalam ko besok pagi nak kami lapehkan nyoba itu kelaluan sultan. Yo benar. Dek sultan bahayun lalu bagamangkan, bapujuak pagadang tangih basawak tengah dua itu unjuak nan tidak babarikan jauh taibu hati kami stan. Sebab Allah ada itu. Adapun kedatangan kami kemari nangko pai mahantakan sultan kalipah. Tak ubahnya bak ibarat mahanta orang balaya ke mastan. Bairiangkan sabateh pelabuhan kaparanggang langkah baganjua bararak babaliak pulang. Nyampang ke semunayak pulau kanjuangan. Kok nyoleang kapadek muatan terumuak candau nang kodohnya kami nan tidak bakurici stan. Abatunya lekini, dek capo padi berunduakan kini rabahkan kayu jua, dek cako kami berduduakan kini jalihkan jalan keluasan. Kalau Kristen sambah kembali, ini tah. Taradok sambah jetita sultan dan terserak kepada kami sepangkalan orang nan mairi merentangkan pekerjaan di rumah nangko. Ibarat betutua lah kami dangai, ibarat mengaji lah kami simak. Lah jale uji maknanya lah nyato paham je tujuan. Kami ulang sepatah rundiang sultan. Dek kerana cako kami lah berdudukkan kini jalekan pintu keluar kan dia begitu kata Ustaz. Sabananya kok kita kaba jawab batimbang kato singkik saja ka jawabnya. Jiluang tumbuh di parak serumpun jabatan pua janjang patah pintu bapasak ka mano sultan nak keluar. Kato minta dibalik sambah tolong kembalikan. Ayo manya sebenarnya. Entahlah. Sambah terpulang bagi Stan. Sampaikan. Tantang penitahan sultan nan talimpah ke badan diri ambo iyo pulo tumah kironyo. Ko ujui lah semua mu pandang nyariangnya lah ambo danga. Sasak tampek lapang pikiran barih simpan di balabeh tampan nalah patut tabau. Izinkan ambo meniti batang papah dek sultan je bicara ambo nan tidak cedek pandai. Apalah nama menjadi buah perundingan sultan cako. Ujuangnya saja ambo sembah. Janjang patah pintu bapasak ke mano sultan nak keluarkan yo itu kelaluan sultan. Yo benar. Abalehnya pulau dari ambo re bawah joko tetenggai mana juntaru hikua koto katos patah palang ungkai jemulik manih turun tangguh. Atolong petenggangkan tentang itu sultan. Sampai sultan. Inggo itu dulu. Ambo ulang kata sultan tadi kau ulangnya pulau dari ambo. Katos patah palang ungkai jemulik manih turun tangguh kan begitu kata sultan. Tidak salah sultan. Karena sultan mengabek jo buah sentak rumiklah hambo maungkainya rasio buah dinan punyo. Bukan to kandak ndak babari sultan tapi gamang tunggu acame kok datang malapi sultan ke babalia. Ba sabab mangkoba itu hari lalarui tengah malam bulan tidak bintang pun tidak rana jauh nang ke di jalang jarak panjang nang ke dituri. Sedangkan biasanya rimbo bajari yang padang bapi jange taluak babuayo ikonan marusuh nama gambang hati kami sultan. Lah sampai dek semenaro. Langlah. Lah terapak pulau rundiang jebana dari sultan. Baalah bunyi rundiangannya kok tinggi ndak terpanjek lawehnya ndak taranangi di jalang rasa ndak mungkin. Sebab kok kadikilin ditikam jajak sio-sio tangkut tumbuh. Dikilin jajak kok lapeh ditikam jajak kok cupua disimpan saja dalam bari. Joko dikatakan rimbo bajari yang padang bapi nyangek taluak babuayo itulah kata sabananya tak dapat dibanding yang lain. Tapi Stan,
Santano pinta lai kabuliah kandak ko lai kabalaku. InsyaAllah ndak kalalu karimbo rayo. Bukan menampuh padang hana atau maranangi taluak jemuaro. Hanya jalanan pasar ka ditampuh labuh nang golong ka dituri. Sanangkan hati tentang itu Ustaz usah dilapeh dua hati ke badan pulau mularaiknya. Segitu saja sembah pada Sultan. Sultan Parbati ya. Sampaikan Tan. Nan bak papatah Sultan juo sagadang-gadang kapa banang kodo seketik-ketik sampan bakamudi adat nan keseperintah halua alam seperintah rajo alek seperintah pangka batolong dek Sultan memanjangkan. Sultan Mandaro. Mital. Kapa banang kodo sampan bakamudi. Alam seperintah rajo adat seperintah halua alek seperintah pangka. Itulah inyo adat nan kawi. Itulah adat sabana adat. Nan kalau dikiki babi basi dibasuh babi haya dibubuik tanya mati dianjak tanya layu abana tak dapat ditukari. Tapi sewajah daripada itu Ustaz, cancangkan dua sagaragai undangkan dua selanggano. Pertama syarat mengatur kedua adat nama makai. Si muncak mati tarambau keparak membau ladiang lukulah pau keduanya. Adat yo syarat di Minangkabau seroman awa dengan tadi yang sanda basanda keduanya. Ko iyo adat lah memakaikan alek seperintah pangka. Tapi syarat kan ada mengatakan innamal a'malu binniat. Barang sesuatu pekerjaan itu dimulai juniat. Nan niat kami kamari mahanta marapula istan. Itu nambah makan. Ko mahlat tibo kami disiko. Tapi kurang selesai sabalango walu nado niat nambah malam. Antah ko iswa lain masuk untuk umum berpanjangkan tetampuh jo rumah nangko sama mendoa pada Allah. Sekian sambah perusutan bunyi nak sama kami danga jawab sugiro minta balik. Dah sampai dek Sultan Parbati ya. Sekadar itu. Bana ko undang dinan cadiak jadi pepatah dinan pandai kabuah mulik dinan mudo. Adai babua sentak kok sarak babua mati. Sepanjang pitua Sultan tadi bahampang kami jo ayat bambek kami jo hadis. Tasasak rueh ke buku tasorong bajak kepadu abi tutua tamai bicara menurut kami tentang itu. Iolah malang ratak tangan ditahan indak tertahan dilapih jua dan jadi. Sielen sielipia membelok lalu kakilangan kabui pai gunung lah tinggal maratuk bumi kepanasan. Sekitu sambah disambahkan pulang maklum pada Ustaz. Ayo manyo semenaruh. Ambo. Nak semua ia membasui, nak pucua ulam menjulai, nak cayo kilik latibu, nak alih licin datang. Kato sepatah nan nanti rundiang sebuah nambah tunggu, kini alastan labuahkan tinggal dek kami memakaikan. Alhamdulillah kajaweknya Ustaz. Bahasa lampih daripada itu. Kain tarawang kilin sangkui, kain panjang kasaruang bantah, kok datang kami Ustaz japui pulangnya minta Ustaz nantah. Bapancarian teman naruh tentang tua. Sultan Parbati ya. Iyalah. Dek kuek saruan pulau melonjak pelang di kualo raso kata banulak tabiang ke tengah juo kanda ati. Hujan taduah kabuik pun tarang ombak tanang angin selesai lah suko kami melapehnya. Tapi dek gen yang pulau nang kodonyo basawa malahu juang tambang tetagun pesisia dianjuangan. Apalah jini sang kuiknya. Kok datang kami Sultan Japui pulangnya minta Sultan nanta kan iyo betul kata Sultan. Iyo betul benar. Kami kabek padi jo daun jaweknya pitua Sultan Cako. Adek kan basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Cala ado tajam pun lai tinggal dek bawa menyimpaikan, sarak ado adat pun lai tinggal dek awak memakaikan. Cupak tetagak labai si jo siria Sultan kami Japui. Sarak lazim hukum lajaleh jo doa lek kami lapeh. Selamai Sultan pulang pai, selamai pulau kami nan tinggal sekitu sajo dari ambo rila jo maaf pamanui. Ajadilah semenaruh. Mintalah Ustaz. Sepanjang-panjang batang ayah Ustaz. Babelok baliku turun bukit tadayuk-dayuk di sarasah serak basirai ini nan data namun lamo jo lambek ke sampai jo di muaru. Baik tu jo perlu dengan kita Ustaz. Yolah. Dek panjang kecek banyak nan sasek, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang tegisia bakeh naik, tagesoh jalan keturun tersingguang Sultan di janjang. Taradok salah jo silik khilaf jo khilafat sasek gawa sumbang jo jangga. Maaf jo kepada Sultan seratus segala sepangkalan. Kepada Tuhan namun minta ampun. Samu tululihkan di tanah lakang tanah. Kita anyuikan di lawik lapeh di naluruh kita bersimpang. Nan laya kita berilah-rilah nan batin kita pulangkan bagi Allah dapat siko habis siko tanah. Bana, anang kini jaweklah salam sujud kami. Si upiak si tiraimah membawa parian pulang pai. Guluang lapiak sapula rimah kami berjalan nanyalai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pulang
di manyo sakitu sajo isi kaset la Tuhan noi salah juga wa minta ditimbang ama minta ditimbang di manyo ku adoka to nanta dorong la Tuhan noi sadila tak dalam hati ama oi dalam hati di manyo dawe salam la dari balerong la Tuhan noi kami nasiru kabatawi ama oi kabatawi di manyo kini Oirilah joma apa nyudahi la Tuhan noi tantangan ko ma kita wapisah di manyo kok taraga Tuhan yo kami la Tuhan noi carilah aset di tanaman Tuhan oi di tanaman akan duang di manyo